Wel, croeso i chi gyd ar brynhawn godidog o braf a heilog. Dwi'n gaddo i chi, newch chi ddim difaru tiwnio fewn i'r sgrin yma am y 3/4 awr nesaf. Mae'n mynd i fod yn sesiwn i'ch ysbrydoli ac y rheswm pennaf am hynny ydy oherwydd yn gwmni i mi heddiw yma na driawd ysbrydoledig. A dwi'n gaddo i chi ymhen 3/4 awr, byddwch chi'n teimlo fel bod chi eisiau concro'r byd. Maen nhw yn siaradwyr hiawdl, yn ddifyr, yn angerddol ym meysydd i harbenigedd. Dwi eisoes wedi cael sgwrs ffôn efo'r trion nhw, a dwi eisoes wedi rhoi llawer o'r cynghorion ar waith. Maen nhw'n mynd i rannu o'u profiadau nhw, ond yn bwysicach, maen nhw'n mynd i rannu cynghorion ymarferol y medrith unrhyw un ddechrau ar unwaith. Ac yn fwy na dim, dwi'n gobeithio fydd y sesiwn hon yn sesiwn i annog pawb newid i persbectif ar bethau. Felly, yn sylfaenol, Gŵyl Fwyd sydd dan sylw yn te, a bydde wedi bod yn ffantastig tas ni wedi cael cwrdd yn y cnawd i gael seiad drafod fel hyn yn yr heilwen. Wel, gweitha'r modd o ganlyniad wrth gwrs, fel da ni gyd yn gwybod, i'r pandemig Covid-19, dydy hynny ddim yn bosib, ond wir i chi, mae yna 3/4 awr go sbesial o'ch blaenau i gyd wrth gwrs yn ymwneud â'r berthynas rhwng y corff, y meddwl, yr ysbryd, a bwyd yn bendant. A mae bwyd, fel nes i ddysgu ychydig yn gynharach y prynhawn hwn pan nes i arwain sesiwn ar brosiect anhygoel y mae'r Amgueddfa wedi bod ynghlwm â hi, sef prosiect casglu Covid. Mae'n agweddau ni yn amrywiol iawn tuag at fwyd. Mae'n gallu bod yn achos o bleser ac o boen neu bryder. Ac yn bendant o fod yn cyfeirio at cyfnod diweddar y pandemig, mae hynny wedi dod i'r amlwg yn tydi. Sut wnaethoch chi oroesi? Sut wnaethoch chi ddelio â'r cyfnod ansicr? A beth am y cyfnod cyn Covid? Beth oedd eich agwedd chi at fwyd? Oeddech chi'r math o berson oedd yn mynd, yn brysur, falle'n esgeiluso cadw'n heini. A beth am eich meddwl? Oedd o'n orlawn o bryderon allanol? Neu oeddech chi'n berson eitha ffit? Neu'n bendant oedd cadw'n heini oedd yn rhan o'ch bywyd? Ac i ba raddau nath hynny helpu chi i ddelio gyda'r cyfnod o ansicrwydd? Wel, beth bynnag oedd eich profiad chi, un peth sy'n sicr, da ni gyd wedi cael dyddiau, neu ambell gyfnod digon simsan, lle ath pethau o chwith, lle na'r bwyd, neu'r ffordd o feddwl, neu'r ffordd o fwyta. A dwi'n siŵr bod ein gwesteion ni heddiw yn gallu deud yr un peth. Nid diwiau, nid Marvel's Avengers sydd gyda ni yma, ond pobl i gyd a gwaed, ond pobl sydd wedi profiadau o bob math dros y blynyddoedd a sy'n medru'n helpu ni prynhawn yma ac yn medru'n goleuo ni. Felly, dyna ddigon o gyflwyniad. Dwi eisiau cyflwyno ein arbenigwyr i chi. Dwi'n falch iawn i ddeud yn gyntaf yn ymuno â ni o Gaerdydd mae'r therapydd maith sydd â chefndir mewn seicoleg ac yn wir yn gyn-chwaraewr rygbi hefyd. Aron Snowsill. Croeso, Aron. Helo, shwmae. Yn gryno, cyn i ni ddechrau nawr, beth yn sylfaenol ydy dy agwedd di at y berthynas rhwng bwyd a iechyd meddwl? Wel, dau peth, really. Newidiadau bach gallu cael effaith mawr. So mae'r just newidiadau bach allan ni wneud o ddydd i ddydd yn ein deiet a'n ffordd o fyw gallu cael effaith hynod mawr iawn i ddweud y gwir i yfori. Yr ail peth yw addysg. Lle mae bwyd ni'n dod o, beth sy'n cynnwys yn ein bwyd ni, a sut beth yw'r effaith mae'r bwydydd yna wedyn cael, wrth gwrs, ar ein corff ac ein meddwl. Felly, dysgu
be dyn ni'n bita yw peth o'n credu'n yn iawn, ynddi. Diolch i ti, Aron. Gewn ni ragor am hynny yn y man. Yn ail, fe hoffwn i'ch groesawu Anna Reich. Wel, sôn am Wonder Woman, mae hi'n fam brysur. Mae'n busnes brysur iawn, gyda'i chwmni hyfforddi personol ac yn rhedeg campfa ysblenydd ar rheol y Gadeirlan ym Mhont Cana yng Nghaerdydd. Anna, croeso heddiw. Helo. Mae rhaid i mi ofyn ti, beth yn sylfaenol wyt ti'n gynnig i dy gleientiaid personol a beth wyt ti'n gobeithio gynnig i'n gwylwyr ni heddiw? Felly, mae pawb yn hollol ymwybodol o y buddiannau a y gwelliannau mae ymarfer corff yn cael ar y corff. Cymylau, esgyrn, ysgyfaint, cyhyra, felly. Ond di pobl ddim yn ystyried cymaint y gwelliannau meddyliol ac emosiynol. A dyna beth dwi'n, ymarfer corff mae'n gweithio yn gorfforol, yn gellog ac yn feddyliol iawn. A be dwi'n deimlo bod ymarfer corff yn gynnig ydy mae'n cynnig hunan falchder, mae'n cynnig trefn a rheolaeth yn eich bywyd chi, mae'n rhoi cynefin i chi, felly os ydych chi hefo ffordd rhaid yn ei campfa neu mewn gym, a mae'n rhoi rhywbeth i anelu tuag at hefyd fel goals. Felly maen nhw'n rhoi fel, bydden ni'n gael fel anchors really pwysig yn eich bywyd i'ch deiaru chi, A dyna be dwi'n ymfalchio gymaint, pam dwi'n ymfalchio, gymaint yn swyddi, ydy achos dwi'n cynnig pethau mor sy'n glido person nôl at ei gilydd, elfennau mor bwysig. Does na ddim, pan ydych chi mewn campfa, be bynnag di'r llais negyddol yn eich meddwl chi, does na ddim gwadu bod chi wedi gwella yn ystod yr awr yna. Dych chi'n medru gwadu, felly be bynnag di'r llais ac y hunan gred sy'n chydig bach yn isel, o fewn awr ac yn sicr o fewn 2 wythnos neu 6 wythnos, dych chi wedi cryfhau. Mae'r corff chi a'ch meddwl chi wedi cryfhau, a dwi'n meddwl bod hynna yn werth, wel, mae'n mwy o werth na unrhyw bres, tydi. O, bendant. Diolch, Anna. Ac yn olaf o nid leiaf, dwi eisiau croesawu Ceri Lloyd. Nawr, bydd Gwyneb Ceri'n gyfarwydd i nifer fel actores ar rownd, ond Ceri, wyt ti hefyd yn ymarferydd yoga, wyt ti'n rhedeg dy gwmni dy hun yn yr athroniaeth hynny, saib, wyt ti hefyd yn awdures llyfr y seitiau hynod hyfryd o'r enw O'r Pridd i'r Plat, sydd yn benodol yn cynnwys ryseitiau veganaidd. Deudwch ni'n fras, be ydy dy athroniaeth di, Ceri? Be allwn ni ddysgu gen ti heddiw? Ie, diolch Lowri. Just yn sôn amdano saib a y syniad tu ôl i saib oedd i ysbrydoli pobl i rafu mewn bywyd a trial sylweddoli sut maen nhw'n teimlo. I fi yn bersonol, fi wedi hyfforddi fel actores a wastad yn teimlo fel bod fi ar ryw fath o hamster wheel. Ac oedd gyda fi perthynas rili negyddol gyda bwyd hefyd. Fyswn ni'n mynd trwy cyfnodau o binge eating, wedyn starfo fi fy hun, a fi'n credu oedd hwnna jyst achos fel actores yn y gymaint o bwysau o fi edrych certain ffordd. A wedyn, yn y diwedd nes I ffeindio deiet sy'n seiliedig ar blanhigion. Unwaith nes I ddechrau ar y deiet yna, nath newid y mywyd i'n gyfan gwbl, nes I ddechrau edrych ar agweddau gwahanol, achos fi'n meddwl unwaith ti'n dechrau newid un peth, mae fe fel bach o domino effect. Ti'n dechrau meddwl am rhywbeth arall. Enghraifft, o'n i'n smygu llawn amser o deiet fi'n ofnadw, o'n i'n bwyta gymaint o bwyd oedd wedi prosesu, takeaways, McDonald's, you name it. Ag oedd hynna'n werth fi, jyst yn mynd lawr a lawr a lawr, ag unwaith I fi ddechrau newid yn deiet I roi pethau gwell yn ynghofi, dechrau meddwl am agweddau eraill, wedyn ffeindio yoga, ag eto trwy yoga nes I weld yr cysylltiad rhwng sut allwn ni edrych ar ôl yn hynna'n feddyliol, a wedyn sut mae hwnna yn newid ein perspektif wedyn gyda
y dewisiadau ni'n neud o ran bwyd. Fi'n meddwl mae yna gymaint o gysylltiad rhwng ffordd ni'n teimlo a be ni'n dewis bita. A be o'n i'n dechrau gweld oedd wrth arafu, wrth wneud pethau fel anadlu, sy'n swnio mor basic, ond cymryd 10 munud i anadlu, nes i ddechrau gweld bod y dewisiadau o'n i'n neud o ran bita a ffordd o'n i'n rhin fy hun wedi newid yn gyfan gwbl. Ac oedd y persbectif ar bwyd i newid o fod yn rhywbeth negyddol i weld bwyd fel ffisig i'r corff. Ac wrth gwrs, fel oedd Aron yn gweud, dewis y cynhwysion iawn, dewis y pethau sydd yn mynd i helpu fi deimlo'n anhygoel yn lle dewis y pethau anghywir. Gobeithio gawn ni glywed ychydig bach o'r pethau hynny yn y man. Nôl at Aron, eisiau dechrau gyda'r cysyniad mawr berthynas glos rhwng bwyd a iechyd meddwl. O ran dy gefndir, ti wedi siarad yn agored iawn, dwi wedi gweld ti ar Prynhawn Da yn ddiweddar ac yn bendant ar dy wefan, wyt ti'n agored iawn am brofiad syfrdanol ges ti yn y dwyrain pell. Ni di rannu chydig bach efo ni? Ie, nath e dechrau chwarae rygbi yng Nghaerdydd a ges i lot o concussions mewn y cyfnod bach o amser. A o ganlyniad nes i datblygu PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. O'n i'n methu bod mewn stafell lle oedd lot o cynnwrf neu oedd peli mewn o gwmpas a o'n i'n cael anxiety attacks. Ar ôl spel ges i'r diagnosis cywir a wedyn ges i cymorth seicolegol CBT a nath hwnna really helpu i dod dros anxiety attacks. Ond o'r foment yna nes i datblygu symptomau iselder. Wrth i'r blynyddau parhau, nath yn iselder i gweithygu, nath yn deiet i adlewyrchu hynny hefyd. O'n i'n dechrau bita mwy o bwydydd wedi ffrosesu a siwgr ac yn y blaen. Nath e really cyrraedd ei phwynt pryd ni'n byw a gweithio yn Vietnam. Ti'n really curo'r wal. O'n i'n ystafell wely a ni'n methu dychmygu dyfodol lle fys fi'n hapus. So os be fys fi'n neud o fewn yn bywyd i, fys fi ddim yn hapus, and that's that. Yn y moment tywyll yna, na llais just dod allan a dweud, na rhywbeth iachus di hun nawr. So, reit, okay, so es i llawr, am ryw reswm, oedd bag o spirulina i gael. Algi yw debyg i gwymon. Dwi ddim yn blasu'n hynod o neis, dwi ddim yn edrych yn hynod o neis. Powdr gwyrdd, sy'n cymysgu mewn a lawr o fe mewn un. A fel ton yn curo fi yn y gwyneb, dath hapusrwydd nôl ato fi. Oedd e fel neidio mewn dŵr o'r. Nes i just dod mas o'n fe'n teimlo'n hapus. A nes i synnu gymaint ar effaith all powdr gwyrdd yma car yn lles meddyliol i, edrychus i os o cysylltiad i gael. A mi oedd cysylltiad. Beth o'n i'n profi o rhywbeth o'r enw tryptophan depleted depression, lle os does ddim y bwyd mewn y deiet sy'n cyfnewid i happy hormone serotonin, os dyw'r bwyd yna ddim yn deiet chi, chi'n mynd i profi iselder. Nawr, dwi'n ddim yn berthnasol i bawb, ond mi oedd ei fi. A be nes i newydd cymeryd mewn yn y spirulina oedd tryptophan. Nes i yfed hwnna, oedd y corff fi fel, waw, mae tryptophan yn y corff, allan ni creu serotonin. A dyna beth wedi digwydd. A wedyn symudus i nôl i Bryden i dechrau cwrs therapi maith a dyma ni 4 blwyddyn yn hwyrach. Fewn ni nôl at yr enw na'r tryptophan a serotonin yn y man gyda ti, ond dwi eisiau troi at Anna. Dwi dwlu ar y ffaith ar dy wefan di, i dy fusnes hyfforddi personol di. Wyt ti'n deud yn blaen, I'm a fit person, and as a result, I'm a happy one. Wyt ti hefyd yn cyfeirio at y ffaith bod ti yn gallu cynnig gwasanaeth sy'n troi y cleient yn fitter and more functional you. Beth i ti yw'r berthynas rhwng ffitrwydd a hapusrwydd te? Wel, wrth gwrs dwi'n dioddef fel unrhyw un arall o brydiau o isel, teimlo chydig bach yn isel, dwi'n teimlo'n hapus, mae bywyd yn effeithio fi fel mae o pawb arall, ond mae gen i'r fraint bod fi wedi ffindio rhywbeth sy'n, fel o'n i'n deud o'r blaen, sy'n cynnig hunan falchder a strwythyr i fi, be bynnag sy'n mynd ymlaen yn y mywyd i, a sy'n dod fforma.
dwi yn gallu dibynnu ar y gym neu stafell fyw neu lle bynnag gen i foment i gadw yn ffit i wella fy hun. A mae'n gymaint o beth am mywyd, a dwi'n dweud bod fi'n berson hunanol, dwi'n licio rhannu pethau o pobl, ond chi'n gorfod rhannu clod fo pobl gymaint yn eich gwaith, it was a team effort, ond weithiau mae really angen i chi rhoi da iawn i chi hun a gwario amser i chi hun, a does am angen rhannu popeth, a dyna beth mae'r gym yn cynnig i fi, mae'n cynnig awyrgylch i fi fedru gwella fy hun a rhoi'r clod i gyd i fi fy hun, sy'n really bwysig. Ydy'n hawdd bod ti wedi bod yn blentyn oedd yn hoff iawn o ymarfer corff? Neu ein nonsens i hynny, mae myth ydi o, dim ond teip arbennig o berson sy'n wir yn gallu mwynhau ffitrwydd? Na, o'n i'n awful yn yr ysgol. O'n neb eisiau fi ar y tŷ. O'n i'n awyrus. Di hwnna'n cyfri? Ond do'n i ddim yn rhy sgiliedig. O'n i'n eisiau torri nanadd ar y puck hockey. Do'n i'n eisiau pêl yn taro. Ond dwi'n really licio, dwi'n eitha hyper, so dwi'n licio rhedeg o gwmpas, a dwi'n licio swingio oddi ar pethau, ond do'n i'n sgiliedig iawn, a do'n i'n rhan o unrhyw dimoedd. Mi nes I drio, ond do'n I ddim yn y pen draw. Ond mi o'n i'n licio bod yn gorfforol, really, a dwi'n meddwl bod yna broblem weithio mewn ysgolion, lle ydych chi'n meddwl, os ydych chi'n licio hoci neu pêl-droed neu pêl-rwyd, ydych chi'n mynd I gymryd y cyfeiriad yna pan ydych chi'n oedolyn, ond fel tydi di bod yn heini, diwm yn exclusif i'r gampfa, does am rhaid I chi bod mewn gampfa, mi ydych chi'n stafell fyw tu allan a ballu, felly na, do'n I ddim yn wych efo chwaraeon yn yr ysgol, ond dyw na ddim yn cyfri, dyw na ddim yn golygu dim byd, dyw ddim yn byd I gofio, be bynnag ydych trwm chi efo ymarfer corff yn yr ysgol, does hwnna ddim dylanwadu pa fath o bwynhad ydych chi gael o'r nifer mawr o fath o ymarfer corff sy'n ar gael I chi. Felly, mae'n lot allan yna. Diolch Anna. A Ceri, nes ti gyffwrdd yn bendant ar rhai o'r agweddau dinistriol oedd yn persyn I dy fywyd wrth I ti ar dy bryfiant fel actores geisio dor y glas I gynnal dy hun. Be nath gicio fewn felly? Sut nes ti ddatblygu rhyw fath o rwtîn neu rhyw fath o ddedwyddwch mewn ffordd, os nad hapusrwydd, oedd wir yn gweithio I ti? Ie, wel, fi'n credu yn debyg I Aron fel hitio rhyw fath o rock bottom, fi'n meddwl. Fi'n cofio just un diwrnod oedd gyda fi clyweliad ac o'n I rili ddim eisiau mynd iddo fe. A fi'n cofio falle o'n I wedi dewis ddim bita y diwrnod cynt mwyn teimlo'n fwy well cyn fi mewn i'r clyweliad. A wedyn ar ôl dod allan, oedd y clyweliad yn Llundain, fes es i'r siop. Nath e fynd yn awful, by the way. A wedyn nes I fynd i'r siop a just prynu fel llwyth o sothach I fita ar y tren ar ffordd gatre. Eto, just emotional, just I wneud fy hun dim ond well, ond yn amlwg yn y pen draw mae'n wneud ti teimlo'n wath. A wedyn cyrraedd gatre I just cael rhyw fath o fel... Fyswn I ddim yn mynd mor bell a gweud breakdown, ond just meddwl I fi fy hun fel beth yn union yw bywyd, beth I fi wneud. O'n i'n gwybod bod be o'n i'n wneud ddim yn gynaliadwy, o'n i'n gwybod bod e ddim yn iachus, o'n i'n gwybod yn y diwedd fysa rhaid I rhywbeth newid. A wedyn nes I ddod ar hyd I llyfr, gan fenyw o Efrog Newydd o'r enw Chris Ca, ac un o'r llyfr oedd Crazy Sexy Diet. Ac ar y pryd o'n I jyst yn meddwl, waw, dyna'n union be fi angen diet, another diet. So nes I brynu'r llyfr, ond oedd y llyfr mor clever, oedd Chris ddim yn sôn am diet o gwbl yn y llyfr, beth oedd hi'n sôn amdano oedd ffordd o fyw, ac oedd hi'n sôn lot amdano y problemau o'n i'n mynd trwy, pethau o'n i'n neithu gyda, oedd hi'n actores ac oedd hi arfer fel rhoi spray ar ei bwyd hi, fel chemical spray, fel bod hi'n bita fer agor, fel bod hi fel yn stopo bita, ond eto o'n i'n uniaethu gymaint gyda hi, cos oedd hi yn yr un cycle a fi, ac just hynna'n werth I mor isel. A ar y pwynt na, fi'n cofio yn y llyfr, a mae hwn yn swnio fel bod e bach yn far-fetched, ond oedd e'n wir unwaith I fi orffen tudalen ola'r llyfr.
nes I ddechrau edrych mewn I bwyd ac just educato fi fy hun ar bwyd a o'r pwynt yna ymlaen ath pob dim newid I fi. Unwaith o'n i'n deall pa cynhwysion fysa wneud I fi deimlo'n dda, nes I just torri allan popeth o'n I yn teimlo oedd di wneud I fi teimlo'n ddrwg yn y gorffennol a fi'n gwybod fel oedd Anna'n sôn, mae fel lot I wneud gyda mindset a fi'n deall bod rai pobl falle yn fwy determined na pobl eraill, falle o'n i'n hollol determined ar yr adeg yna, ond o'n I wedi hitio rhyw fath o rock bottom a fi ddim yn berffeth, so nawr fi wedi mynd nôl I fita fwy o pethau falle sydd yn cynnwys siwgr a fi'n mwy lenient gyda fi fy hun, ond fi'n hapus a allai reoli hwnna, so fi ddim yn defnyddio bwyd fel rhywbeth sydd ddim yn defnyddio bwyd I newid y ffordd fi'n teimlo os mae hwnna'n gwneud sens mewn ffordd negyddol. Bod o ddim yn crutch I ti mwyach, bod o'n lwyfan I ti. Yn gymwys, ie. Bydde fe'n amhosib cynnal y sgwrs yma heb gyfeirio at y ffaith bod ni mewn cyfnod newydd o fywyd yn sgil, wel, yr aflwydd Covid-19. Mae rhaid mi ofyn I chi'ch tri oherwydd pobl ydych chi o gig a gwaed, nid Avengers, Marvels. Siwt wnaethoch chi ymdopi gyda, wel, cyfyngiadau'r cyfnod clo yn y man cynta? Siwt wnaethoch chi fwynhau, oedd e'n gyfle I chi? Ac be falle wnaethoch helpu chi drwy cyfnod mor ansicr? Aron, gai ddechrau fo ti? Nes I sylweddoli yn gynnar iawn o fewn y lockdown taw rŵtin o'n I angen. Oedd e'n bwysig I fi dino yn gynnar a cael amser gwely. A wedyn, unwaith I hwnna, cael brecwast da cywir, cynnwys protein a ffeibr, a wedyn ymarfer corff. Oedd ymarfer corff mor bwysig i'n rŵtin I. O'n ffodus iawn chwarae I Elnor Snowsill, mae'n chwarae rygbi I Gymru. Felly oedd da hi rŵtin dyddiol pa fath o ymarfer, felly nes I jyst ymuno â hi. So wedyn, mis fi'n dod nôl bita'n gywir ar ôl ymarfer corff, mae'n bwysig I chi, post-training meals a popeth bita'n gywir. A wedyn bita'n gywir, te? So, o ran os, a falle fydda Anna gallu dweud bach mwy dros hyn, ond ar ôl I chi ymarfer corff, mae angen bita'r protein a'r ffeibr I sicrhau bod chi'n recyfro a newyddu'r cyhyrau yn gywir. Os ydych chi ddim, chi'n mynd I teimlo yn eitha wael y diwrnod ar ôl, a fydych chi yn stryglan I dino o'r gwely, codi o'r gwely. Felly o ochr ymarfer corff, mae bita'n gywir I allu cael y mwyaf allan o sesiwn chi, I mwynhau sesiwn chi, mae angen bita'n gywir. Mae'n ar ôl sesiwn chi, I chi, anwyddu'r cyhyrau, mae'n hynod o bwysig hefyd. Felly I fi, y rŵtin yna oedd yn bwysig. A wedyn mwynhau'r penwythnos. So, da fi'r rŵtin strict o fewn yr 5 diwrnod. O'n i'n gwneud lot o gwaith maith. A wedyn falle'r troed teledu ar 7 o'r gloch y nos. A wedyn, unwaith i'r penwythnos dod, jyst mwynhau fel arfer, pa bynnag ffordd oedd e. So nes I mwynhau'r lockdown I fod yn honest. Ac o ran bwyd, be nath dy gynnal di, neu be nes di deimlo nath dy helpu di dros y cyfnod clo, wrth gwrs nath gyfro cyfnod y Gwanwyn a'r Haf? So fel wedys I brecwast. So, gyda nghleien sy'n sôn am brecwast trwy'r amser hefyd. So, mae'n bwysig I osgoi siwgr peth cyntaf yn y bore a bita protein neu ffeibr. So, os taw ffa pob chi di wneud gatre ywe, os taw iogwrt vegan neu iogwrt traddodiadol sy'n cynnwys bacteria ynddo fe gyda hadau neu berries, pethau fel hyn. Dyna beth chi eisiau yn y bore. So, chi'n rhoi'r maith cywir i'r corff, maith meddyliol, maith i'r corff. Chi'n really setio'ch eich hun lan I gweddill I cael diwrnod da. Os chi'n bita bwydydd gyda siwgr fel tost bar y gwyn a jam arbenni, siwgr yw chi'n mynd I cael sugar highs and sugar lows. A wedyn mae
emosiynau chi mynd i adlewyrchu y sugar highs and sugar lows wedyn, and then you're just playing catch up am gweddill I diwrnod. Chi'n mynd i compensate ar gyfer y sugar low gyda caffeine. Mae hwnna mynd i wneud y sefyllfa yn fwy ddramatic. So dyna sef o'n i'n teimlo, really, o fewn lockdown. Diolch I ti. Anna, be amdana ti yn fam I 2 o blant bach ag yn ceisio cynnal bywoliaeth, ynddi? Sut lockdown ges di? Wel, dwi wedi defnyddio gymaint o under eye concealer heddiw. Felly gobeithio bod hynna'n rhyw kind of gysur I bobl sy'n meddwl bod fi'n Wonder Woman, achos it's just, dwi'n bod yn toddi rwan, actually. Wel, nes I gael chydig bach o strwythyr pam o'n i'n cael cyfle I fynd yn y gampfa. Dyna'r unig fan lle dwi'n cael strwythyr, a mi o just yn bonkers o gwmpas y lle. Dwi'n gorfod cydio mewn 5 munud, 5 eiliad, awr fam a fan draw I drio cael trefn. Does na ddim trefn ar fywyd fod 2 blentyn dan 2 oed. Dwi'n beio ffeileddau fi gyd ar y plant dros y lockdown yma. Maen nhw'n bonkers. Ond felly doedd na ddim strwythyr. A oedd hynna yn stressful I fi. O'n I dal yn trio kind of cadw'r busnes yn fyw, a cadw'r busnes o fewn cof clients fi, a cof clients y dyfodol, a mae gen I brosiect blwyddyn nesaf efo away fitness camp, a dwi'n trio trefnu hynna, ac o'n I just yn teimlo dydd ar ôl ddydd, o'n I methu ymroi yn hun yn iawn I ddim byd oedd yn rili bwysig I fi fel person o ddim yn fam, y rhan ohono fi sy'n just fi fel dynas busnes, uchelgeisiol, eisiau gwneud hyn, eisiau gwneud llall, ac oedd hynna'n anodd iawn, ac o'n i'n cael dyddiau lle o'n i'n cydnabod o, ac yn deud, be, pawb yn yr un cwch, ac o'n i'n derbyn o, ac yn meddwl dwi probably on par o pawb arall, ac o'n dyddiau lle o'n i'n lot fwy llym ar fi fy hun, ac yn deud, mae hyn yn ofnadwy, mae hyn am mynd I fethu, does na'm ffordd ti'n mynd I gyflawni hwnna. So, a dwi dal heb sysio pethau allan, dwi'n cael dyddiau da, dwi'n cael dyddiau gwael, ond dwi'n sicr iawn bod yr ymarfer corff a bod y foment na lle dwi'n cael ymarfer corff yn, fel dwi'n deiaru fi, ac yn clirio meddwl fi, mae'n rhoi boost cellog corfforol ffantastig, a dwi'n teimlo lot fwy fel competent wedyn. Achos mae o'n creu cryfder, mae o fel effaith ton, felly pan ti'n cryfhau dy hun yn gorfforol, ti'n sefyll yn dalach, ti'n teimlo'n fwy kind of cadarnhaol, a ti'n gallu ymdopi fy pethau well. Felly, I fi, dyna beth yr ymarfer corff yn rhoi I fi ymysg chaos, oedd yn rhoi moment I fi just gael awr mwy productif ar ôl hynna, achos effaith yr ymarfer corff. Felly, Wel, gan bod fi yma yn y choli, chi wath I mi jyst gynnwys fan hyn, dwi'n falch iawn, yn eithriadol o falch, blynyddoedd cyn I mi hitio 40, I mi gyflwyno ffitrwydd I fy mywyd, a finne'n fy 30au cynnar, o'n i'n nofio, o'n i'n cerdded yn gyson, ond a finne wedi tyfu fyny o gwmpas Parc y Rath, a gweld yr holl bobl ma'n rhedeg o gwmpas, wastad wedi meddwl yn fys yn wybod, o dwi ddim fel nhw, maen nhw'n gallu rhedeg, maen nhw'n mwynhau rhedeg, dwi just ddim yn gallu rhedeg. A diolch I ymuno efo bootcamp 5 mlynedd yn ôl, wel nath agwedd fi newid, a dwi wir yn grediniol bod cyflwyno'r bootcamp wythnosol honno, nath arwain at fi'n dechrau rhedeg, dim ond ychydig kilometers, ond falle 5 kilometr ambell waith, wir fy helpu I ddelio gyda heriau mwyaf lockdown, oherwydd bod hynna'n yn bresennol yn fy mywyd i'n barod. Dwi'n eisiau meddwl a dweud y gwir, fi'n credu fydden ni wedi gwynebu dyddiau llawer iawn mwy heriol, na bawn ni'n gwybod bod 20 munud o fynd am run, neu hyd yn oed jyst fynd am dro bob dydd yn mynd I fod gymaint o fydd I mi. Be amdana ti, Ceri, sut brofiad ges ti yn ystod y cyfnod clo cychwynnol na, yn ystod y Gwanwyn a'r Haf? Oedd e definitely yn mixed bag o teimladau a emosiwn. Mae saib I fi wedi bod yn side hustle ac yn passion project ers
mor hir bersawdd i creu fwy o dosbarthiadau ar-lein ac hefyd i greu studio yoga ar-lein. A reswm dros hynny oedd, ar y funud fi'n gweithio llawn amser gyda rownd y rownd sydd yn wych, ond wedyn o'n i'n dysgu yoga pob nos Fawrth a nos Fercher, dysgu 2 dosbarth ar nos Fawrth, 2 dosbarth ar nos Fercher, ac fi'n mwynhau y ddau gymaint, ond yn amlwg oedd e'n rili dechrau cymryd tôl ar lefel a egni fi. Ag pryd nath gwaith annawnsio, fydd rhaid i ni orffen, yr teimlad initial oedd just utter relief, achos storyline fi ar y funud, just mor drwm, ag o'n i'n meddwl, mae hwn yn rhoi bach o amser i fi, ac hefyd yn gwybod pa mor ddau fi'n teimlo ar fy ngwyliau, oedd straight away just yn teimlo fel, allai gymryd hwn fel gwyliau bach, ond oedd gyda fi studio sai, oedd bron yn barod i lansio, ag mewn un ffordd o'n i'n teimlo mor lwcus, achos o'n i'n meddwl, waw, mae hwn yn meant to be, mae hwn yn kismet mewn ffordd, achos nawr bod fi wedi meddwl am y syniad o creu'r dosbarthiadau yma ar y we, o'n i wedi recordo ran fwyaf ohonyn nhw'n barod, so oedd e just in case o creu y gwefan a wedyn rhoi e lan yn fyw. So mae rhaid bod fi wedi gweithio, achos hefyd o'n i ddim yn siŵr faint oedd lockdown yn mynd i bara, o'n i'n meddwl just wythnos bys y fer y cychwyn, ac obviously nath e'n endyfynu fod yn fel 3-4 mis neu beth bynnag, ond ar y pryd o'n i'n gwybod. So nes i wario fel 48 awr, absolutely bonkers, just yn cael saib i fyny, fel bod pawb yn gallu cymryd mantes o'r service yma, a hefyd yn amlwg, beth i fi mwyaf angerddol yw cynnig rhywbeth i bobl sy'n mynd i wneud iddyn nhw deimlo'n well, ac yn mynd i llenhau y pwysau straen sydd arno nhw, achos yn amlwg, fi'n meddwl y gair mwyaf poblogaidd yn ystod lockdown oedd anxiety, a fi'n meddwl pawb just yn sôn amdano anxiety, ac dyna be fi'n teimlo fi'n gallu helpu pobl gyda yw anxiety, so o'n i'n teimlo fel o'n i wir eisiau cael saib yn barod, up and running, i fynd, a o'n i'n iawn hefyd, mae lot o bobl wedi cymryd mantes o hwnna, fi mor falch bod hwnna nawr yn fyw. So mewn un ffordd o'n i wedi gallu cael amser i weithio ar hwnna, cael e'n fyw, oedd yn ffantastig, ond wedyn nes i ddechrau coginio loads fel pawb wedi, ag i fi, am ryw reswm fel be fi'n caru wneud yw drinks a desserts. Fi ddim mor fussed gyda mains, ond fi'n absolutely caru wneud drinks a desserts. So o'n i just yn y gegin trwy'r amser jyst yn gwneud desserts, so wedyn oedd Gwion yng nghariad i sy'n teithio amgylch lot, mae fe'n gerddor, so oedd ei gatre am y tro cyntaf ar Sages, a oedd hwnna mor lyflu, ni cael amser gyda'n gilydd. Ond oedd jyst yn, annog fi wneud mwy o desserts yn amlwg. So nes i fynd i deimlo fel yn eitha crap yn y diwedd, cos bod y desserts o'n i'n wneud, fi'n sôn am cacao powder, maple syrup yn lle siwgr coeth, refined sugar, ond dal, sdim ots, achos mae fe i gyd amdano'r balance yna, sim ots os mae'r ingredients yn gret, os ti'n cael gormod o rhywbeth, wedyn dyw e ddim yn mynd i fod yn dda i ti. So, wedyn nes i atgoffa fi hun, ymarfer corff. So wedi ymarfer corff ers cwbl o ddiwrnodau. Fes ni wastad yn gwneud yoga, ond mae yoga erbyn nawr wedi troi fi yn fwy o mindful practice, felly anadlu ag ymestyn. O'n i arfer wneud lot o hot yoga, fod e'n mwy intense, ond erbyn nawr mae'r yoga wedi troi fi mwy o rhywbeth i helpu yn meddwl i, yn lle nghorff i. Felly nes i ddechrau redeg, ag gwmwys yr un peth a ti, Lowri, fel o'n i arfer redeg lot pryd o'n i'n ifancach, ond am ryw reswm mynd yn hollol self-conscious os o'n i'n redeg tu allan, ac yn amlwg gyms ddim ar agor, so o'n i'n meddwl, oeddi fi mynd i redeg tu allan, am I going to do this or am I not, a wedyn o'n i fel, stuff it, mae pawb yn redeg tu allan, so fi jyst yn mynd i wneud e, a nath rhywun really caredig sy'n berchen busnes redeg yn Llanelli, ala neges i fi a gweud, do you want me to do you a running plan? Ac o'n i fel, that would be amazing, so nath ei wneud running plan i fi, a wedyn, fi dal wrthi nawr yn redeg tu allan, sef yn rhywbeth o'n i'n meddwl yn bersonol bod fi methu wneud, cos oedd stamina fi'n ofnadw o'n i'n meddwl, ond so pethau positives a negatives, really.
Difyr I ti gyfeirio at, dwi'n gwybod enghraifft bod yn dy lyfr yr seitiau di, mae gen ti recite bara banana yn does, ond dwi'n cofio ti'n sôn mae'r dy brownies figanaidd di oedd dywendid di, a hyd yn oed gyda'r siwgr hynna sy'n deillio o datus MEDDWL date, mae fe dal siwgr yn y bôn. Beth oedd dywendid mawr di, os, wel, falle dylwn ni ddim bod yn galw mewn termau wendid, beth oedd y treat di yn ystod lockdown, ond oedd rhaid I ti Aron falle roi stop arno fe ar ryw bwynt hefyd? Siwgr yw diafol fi, I fod yn onest. Yn fam i'n ers hawel, wedi bod yn ffodus iawn I cael bwydydd hynod o ffantastig yn y tŷ, felly fel teenager, wrth gwrs, I'd rebel a bita siwgr. Beth dwi'n neud nawr, os dwi'n mynd I bita'r siwgr, dwi'n dewis bita'r siwgr. Nid oherwydd mae rhaid I fi bita'r siwgr. Dyna'r newid meddyliol sy'n really bwysig. Dwi'n dewis bita'r siwgr, so byddai ddim yn teimlo'n euog am bita'r siwgr. Nid oherwydd fi'n dibynnu ar y siwgr. Ond beth dwi'n neud, dwi'n ceisio, os yn bosib, bita'r siwgr gyda rhyw fath o protein neu ffeibr. So os yw'n bita'r cacen siocled, neu mae mam wneud tart yn afal ffantastig. A mae rhaid fi bita fe gyda cwstard. Mae jyst rhaid I fi. So os dwi'n gallu rhoi hadau gorbwmpen fyna, neu rhyw fath o cashews, neu cnau wedi rhostio neu rhywbeth, wedyn mae hwnna mynd I cadw lefelau siwgr chi bach fwy'n cytbwys. Yn hytrach na mynd lan a lawr, mae bita gyda'r hadau neu'r cnau mynd I cadw eich lefelau bach fwy cytbwys fel hyn yn hytrach na lan lawr. So wedyn mae mood I mynd I fod bach fwy cytbwys, mae'n lefelau egni fi mynd I fod bach fwy'n cytbwys hefyd. Difyr, fel bod ti ddim yn dioddau rhyw spike, a wedyn wrth gwrs yr egni na yn ffrwydro, a wedyn yn glewt ar y llawr. A na, dwi'n meddwl bod ti wedi sôn bod gen ti hefyd dant melys. Sut nath hwnna, neu sut nes ti ddelio efo hwnna ar adegau yn ystod lockdown te? Yn ofnadwy. Ond wel, dwi'n deud yn ofnadwy, just fel person normal, really. Ond fel Aron, dwi'n dieddol o negyddu effaith bwydyn, chydig bach drwg, hefo elfen da, felly iogwrt Roegaidd yn hytrach na cream, neu fel cnau I negyddu'r insulin, y pethau felly. Felly dwi'n lwcus achos mae gen i'r gwybodaeth yna, ond mae pethau fel yna yn lleddfu effaith y siwgr chydig bach. Ond gen I ddaint uffernol o felys, a does na'm pwynt ymladd o. Ond beth dwi'n neud ydy, dwi'n ymarfer corff lot, felly mae metabolism fi chydig bach yn gyflymach achos, felly dwi'n gallu delio efo'r caloria chydig bach yn fwy effeithiol achos y cyhyr sy'n ar ei morffi, a dwi'n gwneud triciau fel mae Aron di sôn am. Dwi wrth y modd efo custard slices, dwi wrth y modd efo gwin yn y nos, ond dwi mor shattered achos o plant, felly actually ddylswn ni ddiolch i'r plant am unwaith, achos dwi mor shattered, dwi'n mond yn gallu cael un gwydryn nes dwi'n catatonic, a dwi eisiau meddwelu, felly dwi'n gallu efo lot, hyd yn oed os mae gen I, hyd yn oed os dwi'n ddigon ambitious I gael hanner pot, dwi'n drin acyd, ond gwin a pethau melys, oedd yn cydio yn y fi dros y lockdown, ond dwi yn fwy cymhedrol dwi'n mynd stopio'n hun a dwi'n mwynhau y pethau. Mi na I gael sesiwn chydig bach yn fwy agresif y diwrnod wedyn yn y gym, mi na I efo lot o ddŵr, mi na I gael 3-4 pryd efo cydbwysedd, bwyd da. It's kind of I fi 80-20 dio. Dwi'n gwybod beth I gwendida fi, a dwi'n mwynhau y gwendida yna. Felly, os allai I gytuno efo fi hun, bod fi'n mynd I fod yn dda 80% o'r amser, dwi'n mynd I fod yn rhy llym ar fy hun os dwi'n, chydig bach yn wild efo'r custard slices a gwin. Mae rai bod yn realistig, da ni ddim yn beirianna, da ni methu operatio fel yna efo rheola llym, dim dyna be ydy person. Da chi'n arwain eich hun at fethu. Mae rhaid bod chydig bach yn flexible, achos dyna pwy ydych chi fel person. Felly, gnewch hynna, felly 80% yn dda, a jyst gadewch I chi'n mwynhau y pethau. A wedyn fyddai yn teimlo'n rhy unig pan dwi'n cael custard slices, dwi'n gwybod bod pawb allan o fanna mwynhau'n hefyd. Mwynhau'n da I fi.
Diolch Anna. Da ni'n cael ymateb yn barod. Gai ddiolch i Nia Evans am gysylltu efo cwestiwn diddorol. Tybed pwy sy'n eisiau ateb hwn? Beth fydde'r panel yn dweud sy'n bwysicaf? Deiet neu ymarfer corff? Neu ydy'r ddau yn gwbl afal? Hoffwn i cynnig bod 3 maes, mae'r trio ni fan hyn yn y panel, yn specialeiddio yn union mor bwysig yn gweithio gyda'i gilydd. So, enghraifft, mae'r dywediad yn Saesneg, you can't out-train a bad diet, ond wedyn mae fe'n wir y ffordd arall o gwmpas. Allai rhoi awgrymiadau maith i'n cleient, ond os dyn nhw ddim yn ymarfer corff, wedyn so'r maith mynd i cael effaith mor dda arno nhw. Mae ymarfer corff mor hanfodol i lles corfforol rhywun a lles meddyliol. Mae'r un peth o ran yoga a mindful practices gyda'r lles meddyliol. Os mae'r lles meddyliol ddim yna, sim otsbyd yn ni'n bita. So chi'n mynd i teimlo'n hapus. So mae'r 3 really yn hanfodol i ni teimlo'n da. Sa'n siŵr os chi'n teimlo wahanol, Ceri Anna. Na, ni jyst eisiau dweud na dwi'n cytuno'n llwyr, a dim mwyn bod yn diplomatig, achos dwi ddim really bod diplomatig hynna. Ond da chi'n methu gwahanu'r corff a'r meddwl ag y deiet, mae un yn rhedeg ar y llall. A dwi'n eisiau bobl feddwl fod ymarfer corff yn exclusif i'r gamp fel nes i ddeud, ond mae symud y corff yn really bwysig. Symud tu allan, cymryd mwy o risiau, cerdded yn gyflym. Felly, ymarfer corff ydy hwnna hefyd, bod chi'n defnyddio'r corff fel oedd yn fod i gael ei ddefnyddio, bod cymylach i gyd, bod chi ddim yn rhydu fel car. Os car ddim yn cael ei yrru, mi'n neitho rydu a diolch yn gallu symud yn iawn. A dyna beth sy'n digwydd os chi ddim yn ymarfer corff, sef just symud yn fwy penodol. Felly, maen nhw gyd mor hanfodol. Wneith dim byd gweithio os nad ydych chi'n bita'n iawn ac yn symud yn iawn. A Ceri, dwi'n siŵr bod ti'n falch iawn i glywed, Anna ag Aron, yn pwysleisio pwysigrwydd y ffordd o feddwl hefyd, nid dim ond y corff a bwyd. Ie, yn sicr, mae'r ddau yn gweithio gyda'i gilydd o ran, mewn ffordd positif, ti'n meddwl, os ti'n mynd i ddechrau ffocysu ar gweithio allan, ti'n mynd i eisiau bita'n well. A wedyn, os ti'n mynd i ddechrau bita'n well, ti'n mynd i gael yr egni yna i allu weithio allan. Felly mae'r ddau ohonyn nhw jyst yn mynd gyda'i gilydd a mae'r ddau ohonyn nhw yn ysbrydoli'r gilydd. Felly hyd yn oed os taw bita'r pethau cywir yw the main goal, yn y diwedd ti wedyn yn mynd i ddechrau edrych ar y gweddau gwahanol o dy fywyd, sef exactly beth nath ddigwydd i fi. Nes i ddechrau off yn newid yn ddiet i a edrych ar beth o'n i'n bita. Ond wedyn, fi'n methu wneud hwnna, wedyn smygu pob dydd a ddim ymarfer corff. Mae'r ddau jyst ddim yn mynd gyda'i gilydd. Ti'n buddsoddi arian i fewn i prynu y bwydydd iawn. Ti'n mynd eisiau buddsoddi arian i fewn i wedyn gym membership neu mynd i'r gampfa neu be bynnag. Felly mae'r ddau ohonyn nhw yn sicr yn mynd gyda'i gilydd ag yn ysbrydoli gilydd hefyd, yn cael knock-on effect. Mae Bernice Parker wedi cysylltu fan hyn. Bernice wedi bod yn darllen am y link rhwng gut microbes a iechyd meddwl. Nawr oes gan Aron tips sut i gynyddu diversity, amrywiaeth efo gut flora. A dwi'n ymwybodol iawn, mae ffrind i ni wedi bod yn gwneud rhyw gut cleanse yn ddiweddar. Ac o'n i'n falch iawn i glywed ganddi hi bod fy arfer i o fod yn pobi surdoes drwy'r y cyfnod clo wedi bod yn beth eitha da, deud y gwir. O'n i ddim yn sylweddoli fod bara surdoes yn beth da i'r colyddyn, i'r gut. Ydy hynny'n wir, Aron? Odi, nawr mae'r gwyddoniaeth dal yn ifanc o ran effaith bacteria ar ein lles, a ein lles meddyliol a lles corfforol. Ond mae fe mor positif. Allwn ni dweud yn eitha gyda hyder bod bacteria yn cael effaith unne positif neu negyddol ar ein lles. Nawr, mae fe'n anodd i fi mynd mewn llawer o manylder heb siarad am hanner awr, mwy na hanner awr, really. Ond just off the top, really, ffaibr, mor bwysig i bwydo'r bacteria da. Mae'r
small intestines, lle mae'r bacteria yn byw, mae fe fel coedwig, neu fel Amazon rainforest. Mae llawer o strains gwahanol i gael yna, a mae rhai o'n nhw'n byw gyda'i gilydd ac yn helpu gilydd i tyfu, ond mae rhai sydd ddim gyda agenda positif i gael. A mae'r bacteria drwg yn lico siwgr. Maen nhw'n lico bita carbohydradau. So, os ni'n bita deiet llawn siwgr a ond yn bita carbohydradau neu carbohydradau gwyn, wedyn nhw sy'n mynd i tyfu a domineiddio'r gut. Os dyn ni'n bita ffeibr fel ffab pob, cnau, hadau, chickpeas, a wedyn llysiau lliwgar, wedyn ni'n mynd i bwydo'r bacteria da, a nhw sy'n mynd i domineiddio'r gut. Nawr mae bacteria, fel o'n i sôn am gynharach gyda tryptophan. Tryptophan yw'r protein sy'n cyfnewid i happy hormone ni'n serotonin. Mae bacteria'n creu tryptophan. So, os dyn ni'n bita ffeibr yma a'r llysiau lliwgar, wedyn dyn ni'n really annog y corff i creu tryptophan i ni teimlo'n well. Nawr, os dyn ni'n mynd i'r supermarket a ni'n gweld rhywbeth fel iogwrt, ni wedi clywed bod iogwrt yn dda. Ie, mae iogwrt yn dda, ond mae'n rhaid iddo fe cynnwys bacteria ynddo fe. Nawr mae iogwrt fel coconut collaborative, iogwrt coconut, maen nhw hefyd yn cynnwys bacteria ynddo fe. So ni moyn iogwrt sy'n cynnwys siwgr wedi ado i fewn. Ni moyn sicrhau bod bacteria ynddo fe a siwgr yn isel. Nawr hoffwn ni dod â Ceri mewn fan hyn, herwydd it's all good os dyn ni'n bita'r bwydydd cywir, ond mae un peth sy'n mor hanfodol i'r cyfarthrebiad rhwng ymenydd a'r gut. Nawr rhywbeth rhain enw vagal tone. Nawr nerf yw sy'n cysylltu'r ymenydd a'r gut. So os dyn ni'n cyffwr rhywbeth sy'n boeth, mae'r neges yn mynd lan i'r ymenydd, mae hwn yn boeth, mae'n mynd nôl lawr, dweud cymerwch eich llaw i ffwrdd ohono. Mae'r un peth gyda'r gut. So mae'r neges yn mynd lan, dweud, ni angen hwn, ni ddim angen hwn, a mae fe'n mynd yr holl ffordd lawr. Fel welwn ni gyda IBS, anxiety, unbeth fel yna, cysylltiad rhwng y gut a'r meddwl. Nawr te, vagal tone, mae fe'n mynd lan, y nerf sy'n mynd lan cefn y corff. Os mae vagal tone gwael dyn ni, os dyn ni'n stiff, wedyn dyn ni'n fwy debygol o teimlo symptomau iselder ag anxiety. Mae'r negeseuon ddim yn mynd lan yn efficient iawn. So mae rhaid i ni teimlo yn hyblyg trwy neu pethau fel yoga ac ymarfer corff yn y ffordd cywir. Rwy'n siŵr bod Anna'n gwybod os dyn ni'n ymarfer corff yn y ffordd anghywir, allai bod yn eitha dinistriol i hyblygrwydd ni. Wedyn, dyn ni'n sicrhau bod y llwybr yn glir i'r gut a'r ymenydd cael cyfarthrebu gyda'n gilydd. So, dim just bita'r pethau cywir, ond sicrhau bod ni'n ymarfer corff yn y ffordd cywir, a wedyn ni'n siŵr bod ni'n hyblyg trwy wneud pethau fel yoga hefyd. Gai ddiolch i Bernice am hynny, ac eto, dwi'n siŵr y gallai cael sesiwn cyfan ar y pwnc yna. Dwi eisiau, gyda'r amser sydd gyda ni'n weddill, mae yna rhyw 12 munud, a dwi wir eisiau gwneud y mwyaf o'r amser yma nawr, wrth i ni fod yn gwynebu cyfnod newydd yn y pandemig, tymor newydd, tymhorau newydd. Mae'r Hydref a'r Gaeaf, mae'n anodd coelio'r ddiwrnod mor hynod braf a hyn ar y gorwel yma yn achos yr Hydref, ac i nifer mae hynny yn achos pryder. Mae hefyd wrth gwrs ansicrwydd beth sydd o'n blaenau ni mewn perthynas â'r cyfnod hwn yn chwarae ar feddwl llawer iawn o bobl. A fe hoffwn i ofyn i chi yn sylfaenol am gynghorion. Sut i helpu y gwylwyr, sut i'n helpu i, sut i'ch helpu chi, i falle newid i'n meddwl ni am y pryderon hyn sydd yn ein meddyliau ni. Dwi'n gwybod, sgynna ni ddim syniad beth sydd o'n blaenau, ond pe bawn ni'n medru bod mor ddireidus a gofyn i chi am 3 prif cynghorin, gewch chi roi mwy wrth gwrs, ond unrhyw beth i'n helpu ni dros y cyfnod nesaf sy'n cysylltu gyda maes eich arbenigedd, boed yn fwyd, y corff, y meddwl. Please cynnygwch nhw nawr. Anna,
Beth fydda ti'n awgrymu sydd yn flaenoriaeth? Neu bod pobl yn gwneud yn flaenoriaeth? Os nad yn y dyddiau neu'r wythnosau nesaf, prynhawn ma, heddiw, bore fori. Reit, felly peth cyntaf ni'n dweud ydy, does na ddim bai na rheolaeth arnych chi ynglyn â'r pandemig yma, felly dim eich bai, allwch chi ddim rheoli beth sy'n rownd y gornel. Be ydych chi'n gallu rheoli ydy sut i alluogi chi'ch hun i ddelio hefo afiechyd a beth sy'n dod. Felly mae o'n gyfnod i chi wella eich hun, a fyswn ni'n ysu ar berson i gydnabod bod cryfder corff yn allweddol i ymladd afiechyd a clefyd, a bod hwnna wedi cael ei wneud yn flaenoriaeth yn ddiweddar ymysg y thing Covid yma. Felly mae'r corff yn hollol bwysig. You know, it's your first line of defence, fel maen nhw'n dweud. Felly mae o'n bryd rwan i droi syliad hynna. Felly, sy'n ni'n licio i bobl ffindio 5 munud i ddechrau, just 5 munud y dydd i drio rhywbeth newydd sy'n gorfforol. 5 munud o downsio'n wyllt, 5 munud o wneud y 2 exercise maen nhw'n gwybod sut i wneud, 5 munud i redeg o gwmpas yr ardd neu fan i lawr y stryd, rhywbeth sy'n licio y bocs ymarfer corff iddyn nhw. A dwi'n addo, mae hynna jyst yn gam cyntaf. Does dim ots pa mor fach ydy'r cam cyntaf efo ymarfer corff, achos mae gweddill eich bywyd chi i ddysgu pethau newydd ac adeiladu ar hynna. Ond allai ddim pwysleisio digon ag y gwybodion i gyd sy'n allan yna bod iechyd corff mor hanfodol a mor helpful i ymladd clefyd. Felly, just 5 munud bobl, mae yna ddigon o fideos o pethau allan yna, dewis 2 exercise syml, a mae hynna'n lwyddiant. Os da chi'n gallu gwneud 5 munud, da chi'n gallu cyflawni hynna, mae rhaid i chi roi tap ar eich cefn a dweud mae hynna'n lwyddiant, be arall allai wneud. Ac yr wythnos wedyn, dewis exercise arall. Ac yr wythnos wedyn, dewis exercise arall. Does na neb yn edrych, diolch i neb arall, diolch yn gystadleuaeth, ond mae o'n rili bwysig. Felly, dyna fo rili, just dewis 1 neu 2 exercise ac adeiladu ar hynna. Diolch Anna. Be amdana ti, Ceri? Be fydda ti wir eisiau bwysleisio? Mae gyda ni chydig funudau ar ôl rwan, digon amser i ti gael rannu dy athroniaeth. Hyn, wyt ti wedi ddysgu falle o'r y lockdown cyntaf, fydd wir yn bwydo y cyfnod nesaf heriol? Fi'n credu ni yn wael fel pobl am roi anghenion ein hunan yn gyntaf, yn enwedig os mae gyda chi plant a mae gyda chi teulu. Fi'n credu mae pobl yn teimlo'n euog pam maen nhw'n wneud rhywbeth i nhw hun. Fi'n credu yn y diwedd mae rhoi eich hun eich iechyd yn gyntaf yn golygu bod chi'n mynd i fod yn berson lot yn fwy patient, lot yn fwy garedig, lot yn fwy cariadus i'r pobl o gwmpas chi. Felly falle bod rhoi eich hun yn gyntaf initially yn swnio fel rhywbeth mor selfish, yn y diwedd ddim, achos os ych chi ar y funed yn teimlo'n ofnadw o anxious neu o dan pwysau, o dan straen, y peth gorau allwch chi wneud yw cymryd, fel oedd Anna'n gweud, just 3 i 5 munud y diwrnod. Os oes wir ddim egni gyda chi, yna fyswn ni'n argymell i chi anadlu. Os ych chi dal yn mynd i gwaith ar y funed, mae 5 munud o anadlu i fewn am 6 eiliad, anadlu allan am 6 eiliad. 9 gwaith yn gallu newid eich perspektif, newid eich mood, mae fe mor bwerus. Chi ddim angen unrhyw accessories, chi ddim angen unrhyw beth, chi hyd yn oed just gyrru i gwaith yn y car a wneud e. Neu, unwaith ych chi'n agor eich llygad yn y bore, newch ar ymarfer, 2 funed, 1 funed, cwbl o eiliadau, a wedyn y peth ola ych chi'n wneud cyn fynd i gysgu. A mae hwnna mor bwerus. Eto, mae fe jyst yn rhywbeth chi'n neud i chi'ch hun, rhoi eich hun yn gyntaf, rhoi eich iechyd chi'n gyntaf, mwyn gallu bod y person chi eisiau bod i'r pobl o'ch amgylch chi. Gwych. Ac Aron, beth yw'r ymhorion di? Wel, debyg iawn i Ceri a Anna, really. Cymerwch yr amser i eich hun. Ond heblaw am hynny,
fys fi'n dweud, meddyliwch amdano lefelau vitamin D chi nawr bod ni'n symud mewn, mae llai o'r hael mynd fod o gwmpas, felly mae'r NHS yn awgrymu bod ni'n edrych ar supplemento vitamin D, so mae fe'n werth ystyried hwnna, neu bita madarch yn cynnwys vitamin D. Yr ail peth yw i frecwast, fel wedi sy'n gynharach, protein neu ffeibr i frecwast, osgoi, grawnfwyd a jam ar dost neu mel ar dost. Beth yw'n syniad da am frecwast te? So, fel ffa pob, oie ar dost, iogwrt ar dost, mae llawer o opsiynau i gael. Os mae fe'n cynnwys ffrwythau, os mae fe'n cynnwys hadau, os mae fe'n cynnwys cnau, os mae'n cynnwys ffa, you're on to a good one. So dyna beth ni'n really moyn edrych ar, really. A wedyn, y trydydd peth, really i cymeryd amser i'ch hun, fel cymeryd bath yn y nos, gyda magnesium salts. Mae magnesium yn really helpu i gorffwyso'r corff, gorffwyso'r meddwl. Felly bath gyda magnesium salts ynddo fe, really mynd i helpu chi teimlo wedi ymlacio. Gan bod Aron wedi cyfeirio at bwyd a brecwast, Anna a Ceri, mae rhaid i ofyn i chi hefyd am argymhellion, a ninnau wrth gwrs y dirwyn i ben gyda Gŵyl Fwyd Amgueddfa Cymru am flwyddyn arall. Ceri, beth fydde ti'n argymell o ran bwyd, boed yn frecwast, yn ginio neu'n swper? Fydde wir yn buddio i'n gwylwyr ni. Fi'r un peth a Aron, peth cyntaf i chi'n bita yn y bore, peth mwyaf pwysig. Fi wrth y modd gyda smoothies a juices, ond fi'n deall dim pawb gyda fraint a cael blender a juicer. Felly, yn syml iawn, fi wrth fy modd mynd mewn yr hydref nawr gyda uwd, gyda falle bach o oat milk yn yr uwd, a wedyn almond butter, lwmpyn mawr o almond butter i gael y protein yna, ac hefyd, falle hadau pwmpen ar ei benne, falle cacao nibs, wrth y modd cael just bach o siocled, blas siocled yn yr uwd, just fel treat bach, ond hefyd mae fe'n rhoi lot o egni i'r corff, a mae fe'n wneud i ni deimlo'n hapusach yn cynnwys llwyth o antioxidants. Felly... Ac Anna, beth am ginio neu swper werth chweil, ti'n meddwl? Wel, dwi'n dieddol, felly dwi'n bita brecwast fel y ddau yna, felly ffeibr a protein y bore, achos dant melys fi, peth ola dwi eisiau gwneud ydy deffro dwi ddim eisiau deffro'r cravings sugar, felly dwi'n cadw ffrwytha a unrhyw beth melys fel yna, achos dwi'n gwybod it's a battle yn y dydd i fi. Amser cinio ydy'r amser lle dwi'n bita y mwyaf. Actually, dwi'n bita y macros i gyd, felly dwi'n bita carbohydrates a braster a protein. Felly dwi'n bita mwy o galoria rhwng brecwast a rhwng swper, achos mae'n nghorffi'n brysur, felly dwi'n gallu defnyddio nhw. A dwi'n dieddol o dorri, dim eliminatio, ond just torri lawr ar bwydydd voluminous, fel reis a tatws a pethau trwm fel yna yn y nos. Achos rhy fur mae corff wedi slofi lawr, felly dwi'n llosgi caloria gymaint, a dwi'n eisiau corffi'n gweithio'n galed i digestio pethau yn y nos, achos mae'n effeithio cwsg fi, felly dwi'n bita'n drwm yn y pnawn, ysgafn yn y nos a bit of both yn y bore. Wel, dwi'n gallu credu bod yr amser ar ben fydden ni wir wedi gallu parhau am oriau efo holl gynghorion chi. Dwi'n mor ddiolchgar i chi'ch tri am gymeryd yr amser yma. Dwi'n gwybod, da ni wedi derbyn ymateb arall gan rhywun. Diolch i chi gyd am sgwrs ysbrydoledig, ond i'n deitha chi y byddwch chi'n barod i goncro'r byd ar ddiwedd y sesiwn hon. Cofiwch mae modd i chi wylio'r sesiwn hon unwaith eto yn y dyfodol ar YouTube neu ar Crowdcast. A da i gyd sydd gen i ddweud nawr yw i ddiolch o galon, nid yn unig i'r gwylwyr adre wrth gwrs, ond hefyd i dîm Amgueddfa Cymru am lwyfannu y fath wledd o arlwy o sesiynau penwythnos yma. Ond fwy na dim heddiw, diolch o galon i Aron, i Ceri, ac i Anna, a cofiwch, mae Ceri Lloyd, Anna Reich ag Aron Snowsill i gyd ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae gennym ni gwefannau a busnesau eu hunain. Dilynwch nhw, cefnogwch nhw, mi fyddan nhw'n bendant yn gefn i chi. Diolch o galon i chi gyd. Diolch. Diolch. Ta-ta.